Ah, kwachaso kunja kuja, kwachaso kunja kujatu, kunja uku kuchitika zinthu zambiri. Aish, aish, guys, lero anthu ndodzidzimuka atangopita ku page ya National Publications Limited, kumene akapeza headline ya front page imene ikuti "Chakwera could face an impeachment". Impeachment ndiyoti chani? Impeachment imatanthauza kuti President Chakwera akhoza kuchosedwa kapena kukakamizidwa kutula pasi udindo. Imeneyi ndi mphamvunso imene idakhazikitsidwa ku America, kumene president akapanda kukwanirisa kapena akamalephera kukwaniritsa zofuna za anthu kapena dziko likamapanda kuyenda bwino, azipani zina amatha kukhala ndi mphamvu yomuchotsa mu ofesi. So zimenezinso zitha kuchitika ku Malawi. Anthutu zikuoneka kuti izizi zakomera anthu, zikuoneka kuti zakomera fo. Tikapita ku ma comment ku, kukuoneka kuti anthu zimenezizi ndi zimene amadikira kuti amve. Fo tikaona a Julius Kaujore ayika comment yoti "Lazarus Chakwera must be impeached before our country completely finished, that even the upcoming president will fail to reform it. But I don't think it is possible because this dude has bought his cabinet, judiciary and some royal kings and other people. All these people are in his hands, even some greedy pastors." Zomukira wachilungamo akuti "Opposition parties must just time and do what opposition party did to unseat DPP. If this can't happen, the election will be rigged and all will cry another 5 years." Rayton ndiye akutsutsa kuti "This can't happen in Malawi. Our laws are to blame." Yeah. Rogers George, "Had it been Chakwe Chilima is alive, I could have supported the impeachment. Koma ah, Manganya, no way." Anthu enanso sakukondwera kuti a vice president athu ndi amanganya. Anthu zimene zikuoneka kuti sizikuwasangalatsa. A Joseph Mangani ati "Impeach this dude before our country is left in tatters." Wow, mulitu zichewa umu. Jimmy, "Let they impeach him. This dude had had, had this lad has destroyed our country." Do Yusuf, "This country has rotten to the worst. Chakwera and his men have destroyed this country. They have nothing to do to turn things around. This country is getting worse day by day. Chakwera is a cursed leader. Honestly, I feel sorry some people who are more poor than us and who sleep with hunger saying boma ndilomweli." Wow. Achimwemwe Jack, "Good news to hear. The mood of the majority population of this country wants this clown out because there's nothing good about. He's a cursed leader. Wationongera dziko Chakwera and he has no clue how to turn things around. Running a government is indeed for big boys." Kuli ma comment ochuluka kumeneko omwe akukhala ngati kuti akusangalala ndi headline imeneyi. Koma funso nkumati, kodi izizi ndi zotheka ku Malawi? Kodi mphamvu imeneyi ilipodi? Ndiye nanga zimenezi zidachitikapo? Ngati zidachitikapo, inuyo mukuona kuti this time around this could happen? Chifukwa tu aliyense akufuna kukhala in power. Everyone must smell some power. Ndipo mukakhala kutsogoloko mumadzimva kunena kuti inuyo nde ndi inuyo. Zonse zija zimene mmalonjeza nthawi imeneja zimakhala zapita. But this time around, let's see what will happen. Inuyo tangokhalani pomwepo ndikumadikira chilichonse tikhale tikupanga pano, kuti inuyo tikupanga post pano, kuti inuyo muzikhala mukuchipanga follow. Komanso chachikulu, tingothokoza kunena kuti inuyo munatipanga ife, munapanga channel chimenechi, munachikhulupirira ndikupanga subscribe. Pompano tikhalanso tikugawa ma gift osiyanasiyana pa channel chimenechi. Trust me. Ifeyo timapanga zimenezi ku Facebook, koma taona kuti ku Facebook tili ndi anthu panoponso okwanira 600,000, ndiye tikufunanso ku YouTube kwathu, chabwino, kungofikako ka 50 or ka 10,000. Pakali pano tili kutali kwambiri. Please, amene simunapange subscribe, tapangani izizi, zitithandiza kuti community yathu izikula. Zikomo kwambiri.